danes pa je res vroče, a? Ja. Ti, Luka, se ti nič ne bojiš, da bi dal kako sončarco ali pa? Ah, kje no, ta poletje imam naštudiran perfekten plan za ohladitev. A ja? Ja, pokažem. Daj. Evo, demonstracija. Ej, Sarči, a si prijak sončat z mano, ej? Lahko ti posodam kremo za sončanje, pa te malo namažem z dol po hrbtu, a? Kreten, te mal skolegi. Hvala, ne? Wow, ej, dobra finta. Kaj misliš, ti lahko jaz ti probo to? Ja, valjda. A? Valjda, izvoli, evo. Se malo sem dobil, samo daleč od tega, koliko imaš ti? Ej, Sara! Če slučajno ne bi bila zadovoljna z Lukatom, ne? Mislim, imaš tu enega štarskega Harrison Forda. Veš, kak sem vroč? A tak? Vroč si, a? Da se ti ne bojo gate vžgale. Evo, tu imaš, da ne boš nak spal na cesti. Muca, ne, Muca ni to, kar misliš. Mislim, jaz sem samo mislil... Briši, capl! Muca... Kaj nazaj? Spet sem zajebal vse.